Hayat çok acımasızdı. Ve öyle silleler yedim ki adeta benliğimi kaybettim her sillede. Geçmişimi hatırlıyorum da bazen ben öyle çok ki hangisini hatırlasam bilemedim. Hangisini anılara taşısam karar veremedim. Kayıp yıllarım vardı işte, dedim sadece. Acı tatlı bir yaşam. Yaşamaya çalışan ben, ama hep ezilen, ezildikçe kendini üzen, üzdükçe de adeta kendinden geçen. Ve bunların tek sebebi kayıp yıllarım. 16 yaşımdan gurbet elde sürünen, ama hep alnını terleten, acıyı da tatlı niyetine yiyen, ama hep ezilen ben, olan sadece yine ben. Avucumdan kayıp giden umutlarım, ağlayan gözler, karalayan her kalemle satırlara döken, bakarım da geçmişe süzgeç gibi, elerken günlerime, hayırlısıyla der gelip geçtiğim kayıp yıllarım. Hayat yordu beni o kadar ki yine de şükür eder yüreğim. Çekilmez oluyor bazen acımasızca her günüm. İçimden haykırıyorum sessizce dökülen her kaleme. Karalıyorum işte kayıp yıllarım. Yıllarım da bunlar benim işte. İçimde kalan, atamadığım, öyle serüvenim olan. Duygular bazen vururken kalbime, anlatamadığım, anlayamadığım benliğim, tek suçlu kayıp yıllarım. Hayatını hüsranla yaşayan belki de benken, ama hep Rabbine, gününe hep şükreden, sadece hissettiklerini yazabilen, bazen okurken gözlerden yaşları dökülen, acılarla yoğrulmuş bir hamur misali, kızgın bir saçta savrulmuş alev valev olan, yerden yere savrulan yapraklar gibi yerlere düşen, ama her düşüşte güçlenip acılara direnen, elimden kayıp giden kayıp yıllarım. Çok mu acı oldu yoksa bugün kalemim? Olur bazen Muharremce sözlerim. Geçmişe bir kalemde öylece geçtim. Gitti ömrümden kayıp yıllarım. Maziyi, eziyeti, hatırayı, anıyı, silleyi sitemlice yazdım. Herkesin giden yılları vardır da zaten diye karaladım. Her ölümün vardır bahanesi. Biliyorum, anladım. Benim de elimden uçan kayıp yıllarım.